Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua ku Esner Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Yang di-Pertua Negeri Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar udah nyuak Basa Besai Nengeri Sarawak ngagai 150 penerima ba pengawa adat nyuak Basa Besai Nengeri ke diatur ba Astana Negeri Sarawak Hari Dua. Basa nya dipunka enggau Darjah Utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak Pegawai Bintang Kenyalang PBK disuak ngagai 14 penerima iya nya Bujang Rahman Seli, Ezra Uda, Muhammad Dino Amit, Feletsman Ahib, Tamida Da Adi, Dampa Long, Ngihan Jorai, Patrick Linggi Taboh, Hamidah Halpi, Ann Anthony Lajingga, Caroline Chen Ze Yan, Dayang Murzanah Awang Hadi, Doris Sinia enggau Rabiah Zaidan. Nangkan nya Pingat Pentadbiran Awam Pingat Perkhidmatan Bakti PPB diberi ngagai 20 penerima iya nya Angelico Francis Freddy Tiam, Awang Nazri Awang Sapri, Bogi Juntan sereta penerima ke bukai sebedau ditangkan 11 iku nerima Darjah Yang Amat Mulia Bintang Sarawak Ahli Bintang Sarawak ABS. Maya nya mega Darjah Utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak Ahli Bintang Kenyalang ABK disuak ngagai 21 penerima enggau Pingat Pentadbiran Awam Pingat Perkhidmatan Terpuji PPT diberi ngagai 43 penerima. Kelimpah hari nya 41 agi nerima Darjah Yang Amat Mulia Bintang Sarawak Bentara Bintang Sarawak BBS. Ba pengawaknya Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi di Sempulang Bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Perintah Sarawak seruran ransing negap ke pemansang industri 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 sorry. Perintah Sarawak seruran ransing negap ke pemansang industri servis nyadi penyungkak pemansang ekonomi negeri dengan pengawak meranak ke pokok strategik berinfrastruktur, pengangkut, pengerai enggau pemansang modal mensia. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Madah, caranya ukai seminat nyungkak pemulih negeri bersemekiah tang megak dekat ngenegap ke agi penduduk Sarawak jadi menua ke ditapat pemeranak pukuk, dagang temuai enggau penghidup petikas tinggi. Ku ia pemansang ke digagak perintah negeri dikena nyendia ke ekosistem servis petikas dunia, kulih nipak guna pemeranak pukuk, raban berdagang enggau orang menua bukai. We can only attract investment provided we have first-class services infrastructure. Ia berjaku bunyinya maya pengerami berjadi Wisma Elika Voko Kuching ke diatur IHGNK Kolektif di Kuching hari dua. Datuk Patinggi Abang Zohari Madah sekedar hari inisiatif ke Benung Digaga ianya Transit Aliran Autonomi ART tinggal nak teknologi hidrogen enggau Air Borneo tinggal muntang ke berjalan ngelawak Sarawak. Ia madah perkaranya dekat nyadi pematak temuai enggau pemeranak pukuk datai ngelawak Sarawak lalu pihak megak tau nyau peransang pengerembai industri dagang temuai enggau servis. Dulu adanya ia dipebasa menjadi ke Wisma Elika ke bisi Hotel Voko Kuching, hotel keterubah di Malaysia ngena nama Nengah Voko by IHG Hotels and Resorts serta Care Collective. Nangkannya maya di randau media, Premier Sarawak meransang sidak ke bempu bangunan lama ke bisi reti sejarah ngadu baru bangunan sidak nitih ubah maya hari tu tang ndak ngerugak sejarah enggau identiti asal. Ku ia bangunan pesaka kuda lama ndak semua patut direrak atau ke diganti enggau bangunan baru tang ulih digagak ke tuju baru. Ya lah, depending depending on the owner. Ada kena bangunan pun orang lain lah. So if the owner says uh, why not uh, nya nak apa nama renovate that building for certain uh, function lah of the building why not? We encourage lah. Premier Sarawak Madah Wisma Elika ke digagak baru Siti Ari Chunto bakal ni bangunan lama oleh diadu baru tak hendak ngubah identiti lama. Ia megak babik contoh bakal bangunan Sultan Abdul Samad di Kuala Lumpur enggau Hotel Fullerton di Singapura ti mengkang ngetan kereti sejarah bangunannya. Bab berita bukai, Datuk Patinggi Abang Zohari udah nerima penemuai basar di Delegate Christian Federation of Malaysia, CFM, ti diulu ke Chairman Sidak Reverend Dr. Yu Hong Seng, berkompleks Satya Pertiwi, Petrajaya hari dua. Mai di randau media, Reverend Dr. Yu bisik muji Sarawak nyadi contoh pemaduk manah di menua tu, ti ngemeran ke pengelikuan ngau pengelantar rakyat pupu bangsa ngau jalai pengarap. Ia megak muji pengelandik Premier Sarawak nyadi tuai numbuh pemansang negeri ti dipadu sebagai hari menua berpenatai pemisik besar di Malaysia. Uh, it was a very cordial meeting. I think we managed to discuss uh, various issues, the progress that Sarawak has made. Uh, we talk about the role of Unifor, and of course, we also talk about the upcoming general elections. And the role that Sarawak could play. So it was a very cordial, very honest conversation with the Premier of Sarawak. Iya mega madah pemujur ke diasai Sarawak diatu bepun ari iring tuai ti tegap sereta pengelandik ngatur asil penatai pemisi. Perintah Sarawak minta perintah besai nambah agih dikena ngepun sereta ngemansang pun penatai mineral di nengeri tu ti dikena nyungkak pengawa nyidik pengaya mineral ke dikembuan. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan ti ngarika Premier Sarawak mantaika penemu nya maya ngulu Aum Kaunsil Mineral Menua di Kuala Lumpur hari 2 tu tadi. Aum nya betuaika Sapit Menteri Besai ke mega Menteri Idar Energi enggau Transformasyen Ai Datuk Amar Fadillah Yusof. Ku Datuk Amar Awang Tengah, Perintah Sarawak udah mandangka pengeransing ngemansangka sektor mineral lalu ngungkupka belanja chukup besai dikena ngatur pengawa mansik geologi enggau mineral nengah Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12, RMK-12 enggau RMK-13. Iya madah Sarawak udah mansutka belanja manggai RM15 juta nengah RMK-12 enggau RM18 juta agi ba RMK-13 dikena ngatur pengawa nya di selampur nengeri. Taja pia, iya madah agih ari perintah besai jauh mimit, iya nya semina bisi RM1.36 juta ba RMK-12 enggau RM1.91 juta ba RMK-13 lalu enda setipak enggau pemesai menua Sarawak. Ketegal nya, iya minta perintah besai ulih nambahka agi penyampau agih ngagai Sarawak ngambika sebaka enggau nengeri bukai. Perintah Sarawak ransing nyungkak agenda pemansang raban nembiak nengah pengawa ngatur Minggu Raban Nembiak Sarawak 2026. Menteri Raban Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah program ke diatur di Samarahan nya deka berlabuh hari 10 ngagai 16 Ogos tu. Cara kita menghargai pentingnya belia dalam meningkatkan lagi kemajuan satu-satu negara, satu-satu negeri dan Sarawak adalah satu wilayah yang juga tidak mengenepikan belia dan menghargai mereka. Satu tahun itu memang ada satu tarikh yang kita akan tetapkan untuk menghargai sumbangan belia. Iya nerangka perkara nya ba media di Kuching hari 2 tu tadi. Iya mega madah program nya deka dipenyadi Premier Sarawak kena 15 Ogos tu ba Dewan Suarah Samarahan. Datuk Seri Abdul Karim madah rambai jaku "Belia Aspirasi Kita" mengkang dikena ti andal raban nembiak nyadi pengering nentu pengelantang Sarawak dudi hari. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban begulai dengan aku Esna Nala. Sebelum ngujung ke berita, aram kita sama like, share dan follow semua platform media UKAS. Nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube untuk berita pemadu baru di Sarawak. Ke penghujung Buletin UKAS tu, kita mendak video khas pemenang lumur 3 kategori sekolah TikTok Challenge 2.0 2026. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari. Wow, cantiknya lukisan kamu, Cleveland. Ih, apakah tema lukisan kamu? Saya melukis bendera Sarawak, rumah panjang, bunga acacia, kafe, berbagai kaum dan sebagainya. Bagus. Tetapi adakah kamu faham apa maksud inspirasi anak Sarawak? Ya, cikgu. Inspirasi saya ialah menjadi Premier Sarawak seperti Abang Jo. Mengapakah kamu mengkagumi beliau? Kerana beliau seorang pemimpin yang berpandangan jauh. Kerana beliau membawa Sarawak ke arah ekonomi digital, teknologi hijau dan pembangunan moden. Betul. Kami bangga jadi anak Sarawak. Oh! Saya bangga dengan projek Pan Borneo. Jalan raya sangat baik. Saya pula bangga dengan sistem LRT. Menjadikan bandar kecil lebih maju. Saya bangga dengan Petros. Baik untuk pembangunan pendidikan, kesihatan dan kemudahan rakyat. Saya juga bangga dengan jambatan baharu di Sarawak seperti Jambatan Batang Lupar. Dahulu ramai yang guna feri. Kini perjalanan lebih cepat. Sarawak juga terkenal dengan perpaduan kaum. seperti Melayu, Bidayuh, Cina dan Iban. Saya suka berkongsi makanan tradisional dengan kawan-kawan. Ini kuih jala. Ah, makan, makan, makan. Jangan malu-malu. Ambil, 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 ambil. Saya ajar kawan-kawan saya bahasa Iban. Selamat datang. Selamat datang. Selamat makan. Selamat makan. Si. Kami suka main batu seremban bersama. Apabila kita belajar bahasa kaum budaya lain, kita memahami satu sama lain. Impian saya ialah melanjutkan pelajaran ke ITS University. Kami mahu belajar bersungguh-sungguh. Saya mau jadi doktor. Saya mau selamatkan anak Sarawak. Saya mau jadi jurutera untuk rakyat Sarawak. Saya mau jadi saintis demi Sarawak. Saya mau menjadi guru untuk mendidik anak Sarawak. Saya mau jadi pemimpin untuk berkhidmat kepada rakyat Sarawak. Anak-anak sekalian, masa depan Sarawak di tangan kamu. Belajarlah bersungguh-sungguh dan jadilah insan yang berguna. Kami bangga menjadi anak Sarawak. Oh ha! Bukit Sebatang, Pulau Sumatera, Gunung Selindung di kota Jawa. La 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 la. Sarawak untuk semua.